dih eu mak woe, iplueng. Mamak, peue? Mamak, peue bak jaroe? Boh galak, boh pil, biet apa? Kubloe keu keuh. Amé, amé, maju, maju, maju. Ata ka troh mak, oh. Biet apa? Peue mak? Jangan, jangan, jangan. Kubloe keu keuh. Hal ni. Ibadah nyan MN. Sijeuem 2 jeuem meu'en ngon uroe tarek. Muntah. Muntah. Lé muntah, ya Allah ju. Ya Allah, ya tamong lam rumoh. Hana teupeu ya tamong lam rumoh, sampai jih kaya keudroe ka teukeunong thon na teugok. Cot uroe lheueh tagun bu, ya teutap aneuk ya bi bu. Wéh keunoe, wéh keudeh ka teumpat. Biasa meu'en bak rumoh nyan, jak tanyong, "Neuk, na eu adek?" "Hana." "Ho jak adek?" "Hana eu lôn." "Neuk ho adek?" "Oh, jih meunoe muntah nyoe." "Ha, pak muntah adek." "Oh, ya Allah, ka muntah, ka paki aneuk nyoe." Ho teuma ka teutap. Di mata ka meulén-lén teutap-teutap, woe rumoh ban tulak pintoe ka lam kama. Ka igom droe, ban peubalek ka leumiek. Bak muka ruôh dum, jaroe ka leupie, aki ka leupie. Nyang kiban hi lom. Cok sinyak wéh lakoe neuwoe ju, noh sinyak ka leumiek, paléng ma ka muntah, neuwoe ju, neuwoe ju. Cok lakoe rumoh sakét. Trok rumoh sakét, peutamong lam ruang ICU, kheun lé dokto, "Bu, Pak, sinyak bèk tapuwoe lé, kana seuuem that, sinyak bèk tapeunamoh." Beudôh lakoe jok awai, jak cok kipah angén, jak cok tika, jak cok piring. Mak bak ulèe éh aneuk, ulèe meunoe peuduek. Jaroe bak ulèe sinyak. Neuk, aneuk deuek-deuek. Timpu keunoe, dipasang komputer lam, di komputer nyan pit, tit, tit, tit. Até dah molek. Nyang mantong di komputer, meunyo jak panyang hana lé. Meunyo jak meunoe mantong lumayan. Ha, tit, tit, tit. Neuk, neuk, nyan hana éh. Nyan cah na kupeugah nyoe, cah na éh nyan. Cah na éh aneuk, hana deuek-deuek. Oh, lhèe malam baru jeuet. Neuk, mamak, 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 neuk, mamak, mamak, nyoe mamak, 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 neuk, mamak, empat ayah, empat ayah, yuk kan tiup balik. Mamak, mamak, neuk, mamak, sakét lôn, yak woe, yak woe. Nyan yak woe kemungkinan dua. Peue rumoh, peue bak dawa. Yak woe. Neuk, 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 empat mamak. Ék boh salak neuk. Ék boh salak neuk. Ék boh pil neuk. Nyan mamak pluk, nyan mamak bi, neuk. Ha, ék. Ha, ék, yak woe. Yak woe. Yak woe. Yak woe. Imat muka juga. Sakit tambah mendungan. Ha, cok boh salak. Itu yang beda dua. Makanya seumantan ék neubi, bèk watèe han ék neupeugah. Karena aneuk nyoe na masa mak, na masa ayah. Ayah na aneuk, ilakèe neumè buleue, ilakèe moto, bloe, bloe moto. Moto, bloe, bloe ju, bloe ju. Karena teupeu tapi-tapi ilakèe moto, bèk neumè bak toko, neumè bak lé limong. Iya, takam buleue limong ka jeuet jih. Aneuk miet meunyoe neujok senteng, meunyoe ka lheueh teumè suet bola hana piôh. Dijungke bola, pinah pèe, dipinah patéh, culok lom, watèe kahu, culok lom. Di Dusun Manggis, Ujong Barô. Nyang buet. Ka habéh leuen mandum, baru meu'en lom. Nyan aneuk miet. Nyan aneuk miet. Makanya bèk neudeuek-deuek ayah-ayah nyang na sinyak bèk neupok-pok, ilakèe neujok seulama bèk meunentang syariat, cuma makanan neuawasi bacut, bèk rôh bacut makanan-makanan nyang le penyedap, karena jih usu jih mantong, mantong, mantong ubit. Karena pencernaan jih gohlom pak, hana sama ngon tanyoe. Pakon mak-mak ureueng tuha geupéh pisang wak keu aneuk han geuboh pisang ayam? Karena pisang ayam na kandungan klat, deungon su kreueh usus jih hana teubiet kotoran. Geupiléh pisang wak. Pakon mak pinah até pisang, karena meunyoe rôh até susah aneuk pencernaan. Kok göt geujaga lé mak, maka jih makanan neujaga sinyak bacut. Neujaga, nyang peureulèe peugah aneuk bèk popo, bèk neudeuek-deuek, neusayang. Karena Nabi geusayang. Keu dali Nabi sayang, na aneuk yatim. Nabi teubiet jak seumayang Id, seumayang uroe raya. Na aneuk yatim. Ban geuteubiet Nabi, geu'en yatim diklik. Nabi langsung geujak. Neuk, pakon taklik? Lôn hana ayah. Lôn hana ayah lôn. Lôn ngon ayah lôn, ayah lôn ka meuninggai lam prang deungon Rasulullah. Nyan nyang teupeue Nabi kheun. Ayah lôn ka meuninggai lam prang deungon Rasulullah. Rasulullah geuwoe lom, ayah lôn hana woe lé. Dan Rasulullah geuwoe lom, ayah lôn hana woe lé. Lôn ngon ayah, lôn ngon ayah. Ayah lôn, lôn hana péng, lôn hana bajèe. Ngon lôn na péng, na bajèe, lôn hana teupeu lôn. Iklik. Langsung Nabi tawar. Neuk, maukah neuk lôn jeuet keu ayah gata? Aisyah ibunda gata, Saidina Hasan dan Husein keu ngon meuneuk gata, Saidina Ali keu paman gata, Fatimah Zahra keu keluarga gata, keu saudara gata. Sadar aneuk manyak nyan, rupanya Rasulullah, "Ya Rasulullah, meunyoe droen jeuet keu ayah, soe nyang han tem, ya Rasulullah? Ulôn tem lôn jeuet keu ayah, ulôn tem droen jeuet keu ayah lôn." Geucok aneuk nyan Nabi boyong. Trok rumoh lé seumanoe-seumanoe, geubi péng, geusok bajèe-bajèe laén, geubuang kitab. Sabab Nabi seumayang raya, lé geuduek bak that, aneuk manyak nyang klik-klik meunoe, kai khem. Kai seunyum bak sagoe meuseujid. Aneuk manyak nyang khem-khem watèe jih bunoe, jak jak. Ka bunoe ka klik goh, ka bunoe ka moe goh, nyoe pih ka khem. Tong kan ayah lôn. Ayah kah? Ayah lôn. Lôn hana ayah, ayah ka meuninggai. Ayah lôn Rasulullah, mak lôn Aisyah, keu ngon meuneuk lôn Saidina Hasan, Saidina Husein, Saidina Ali, paman lôn Fatimah Zahra, keluarga lôn, lôn hana ayah lôn, bajèe bi ayah lôn, péng bi ayah lôn. Lôn kok lôn bi ayah lôn. Aneuk laén pun ikut. Amdeh lôn bu, lagèe kah jih ayah bu meuninggai lam prang lé ayah, ha? Aneuk laén tanpa sadar jawaban bu meuninggai ayah. Nyan ban cara Nabi santuni aneuk yatim. Inoe ka meunan, cok aneuk yatim mat bak jaroe jak peuputuri bak caleg. Nah, na caleg, nyan yatim, pak, nyoe yatim. Cukup sedih jih. Ka geuteupeue lé yatim, geupeugah lom. Nyan ka geupeugah lom, nyan ka peuri lom bak nyan. Waalaikumsalam. Yang menyedihkan aneuk yatim, tapeuék keunoe ateueh mimbar. Peuék ateueh mimbar, bi seudeukah, memang elok lagak bagus di amplop. Tapi aneuk miet nyoe jih malu dan memilukan. Iék keunoe jidong, na hai ék, teuingat komplok. Hai ék keunoe meunoe, keunoe, keunoe meunoe. Makanya meunyoe taneuk santuni aneuk yatim, mak, ayah, droeneuh ureueng meudah raseuki, neujak u laôt, na rhueng eungkôt, neujak bak rumoh yatim, neuk nyipat eungkôt neuk. Alhamdulillah, wah, babang dari keudè bloe mi goreng, dek, empat mi. Alhamdulillah. Meunyoe lagèe nyan tasantuni aneuk yatim, bèk itu meh, duek aneuk yatim. Jadi ayah-ayah nyang peureulèe dekat ngon yatim, neukawén ngon mak ayah. Nyang kok dekat ngon, tapi meuko ilmu lebih ni. Ahli santuni aneuk yatim gosok, gosok nyan yatim dari likot ukeue. Ya, keunoe. Meunyoe aneuk yatim dari likot ukeue. Meunyoe aneuk na mak na ayah dari keue, likot. Meunoe gosok. Ha. Meunyoe na pakai peci, bèk pinah peci. Meunoe. Meunyoe na pakai jilbab, bèk preh jilbab, ada jilbab aja. Dan ubah teungku, ibu tu atu, oh, ubah makin leu'ob, makin leu'ob pahala. Nyoe takot aneuk yatim otak bagi. Kakak mau tahu tu. Nyang geukheun yatim, la yatama ba'da ihtilam. Hana geupeunan yatim nyoe ka balek. Lakèe meu'ah panitia-panitia kan, biasa tanyoe jak lakèe péng lam gampông. Seudeukah bacut keu aneuk yatim, seudeukah bacut keu aneuk yatim, seudeukah bacut keu aneuk yatim. Teuka geujok. Nyang puwoe keunoe u masjid, payah jok keu aneuk yatim nyang gohlom balek. Teukeudi roh mujok nyang ka balek keunong tanyoe, sabab watèe talakèe keu aneuk yatim. Nyang geukheun yatim, man mata abuhu dunal bulugh, aneuk nyang maté ayah nyang gohlom balek. Jadi meunyoe roh péng aneuk yatim, paih peutoho-peutoho lam gampông meurumpok 20 juta. Aneuk yatim lam gampông 20. Sijuta rupiah. Sijuta rupiah. Man teungku ka lôn sewa son, bayeue. Sabab son na po aneuk yatim. Teungku hana lé ka kujép, ié panitia teungku. Bayeue. Sabab nyoe ka yatim. Sabab nyoe ka balek. Nyang keujeuet meunyoe nak jok, meusahat ngon boh nan jeuet. Seudeukah bacut, seudeukah bacut keuneuk malam, seudeukah bacut keuneuk malam, ijok lé ureueng gampông 20 juta. Lam gampông tanyoe na aneuk miet, na mak na ayah ka tiga sien. Nyang keudua na aneuk hana lé mak, bahasa tanyoe Aceh mutui. Jipeusayang keu jih. Jibaik keunoe, mé keunoe meuseujid, jiba meuseujid aneuk meutui. Aneuk yatim, aneuk meutui nyang ka balek, hana balek, na mak, na ayah, kadang aneuk nyan jikeukurangan fisik. Mé mandum. 20 juta, jok ju meunurot tu seuboh na. Boleh, karena watée talakée hana nan. Sama lagée seudeukah meuseujid. Meunyoe uroe Jumat ka na celeng ijak kan? Nyan ata lam celeng nyan barangkaho jipaké. Karena mutlak, hana khusus. Meunyoe model jak lam kantô khatib, nyan khusus. Assalamualaikum, assalamualaikum, Pak. Nampak sejuta, 15 sen. Nyan sen dia apa? Hanya dok so, kheun sen. Tapi meunyoe kheun, nyoe pat juta keu masjid. Nyan barangkaho jipaké. Nyoe keunoe duek siddiq amanah tabligh. Padahai na beuamanah nyoe. Berarti meunyoe ka geujok meunan takheun. Nyoe bèk 15 sen. Sen, sen hana paké tu. Kiban cit, keu masjid jeuet laju. Dia jeuet paké barangkaho nyan tu. Rencana 15 cek. Nah, jadi meunyoe kheun keu masjid, keunoe jeuet. Lagée jok keu dayah. Nyoe pat péng teungku neubloe seumén. Seumén dayah bloe. Tapi meunyoe kheun keu dayah, jeuet bloe. Nyoe pat teungku keu dayah. Kadang-kadang teungku ka deuk lé woe hana bu. Tak bloe mi goreng teungku. Sabab geujok keu dayah. Gaji ayah-ayah singoh Jumat, ada na celeng neujok péng. Tip péng. Itu nyoe pingan celeng rom meulum-lum. Jadi celeng pet. Watée lewat celeng beli. Pas tapi kai ke pet lam. Pet meulum-lum. Neumé péng 2000. Neuniet, neuniet. Ada ni pasal péng celeng neuniet. Ya Allah, keu mak dan keu ayah lôn. 1000 keu mak, 1000 keu ayah. Arwah mak, oh, bot dak ubah, 1000 juga. Jeuet cit padahai na. Nyang keujeuet seudeukah nyang banyak. Ureueng banyak seudeukah, geutakai. Geutakai, ureueng le seudeukah geutakai. Leubeh-leubeh keu aneuk yatim. Maka lôn deungoe meunyoe na sumbangan keu aneuk yatim, seunang lôn. Teuma cara mita jih, meunyoe ka neuboh nan, nyang khusus keu aneuk nyang gohlom balek. Meunyoe ka neuboh nan. Dan neujok beuet keu aneuk nyang maté ayah, bék aneuk maté ibu. Aneuk maté ibu bahasa tanyoe meutui, jih kon yatim. Makanya meunyoe yatim nyoe jangan main-main. Ureueng nyang hira ni yatim, tamong dalam syurga ngon Nabi, bergandengan dengan Nabi nyang jaga ni yatim. Maka jih mak-mak dak jeuet bék meuceuka. Ka lheueh kadang suami dak lakée panyang umu, kadang suami ka neutinggai tanyoe, bék ilée neumeukeuluwarga, neupeurayeuk jih lé. Engkon umat lagi na awak pancing-pancing. Kan awak pancing Cina tapi. Kiban peue jeuet ka tamah tilok bak pintoe nyan. Geujaweueb lé janda, "Ho meuhai, meunyoe mungken sidroe awai ka putôh." Hai ka putôh dah ka cre dah ka meuninggai. Tapi bék ilée. Meuseuti keudeh na ureueng nyang lakée, neujaweueb beuleumbot. Kiban jeuet tameukeuluwarga, gét insya Allah lôn peurayeuk sinyak lé bah. Teuka balek sinyak dan jak. Ka balek sinyak ka piôh boleh. Kan berarti hana jodoh. Nah, meunan. Bék lôn ka kontan-kontan. Keuluwarga ngon dan lhôh droe jih lé. Bék na bék meunan. Bék that galak ludah meumanyang, dudoe meuriwang rot ateueh muka. Bék teukabu tutoe teurampang, dudoe meuriwang teudroe beugisa. Kira-kira hana tatem beuleumbot. Kiban jeuet tameukeuluwarga, gét, insya Allah. Tapi lôn peurayeuk sinyak ilée bah. Ka balek sinyak enteuk, baru tameukeuluwarga. Nyoe kon di sinyak baru 3 thon. Iji mantong butuh kasih sayang mak, ka meukeuluwarga. Teungoh neusulung-sulung bu sinyak kayue. Hek. Hek, kayue lakoe. Kayue ni. Mak, mak, adek, adek, duek ju bah. Adek baju ju bah. Baju kuro ju bah. Mamak kali pinah buleuen bah. Baju, mamak. Baju ju, baju ju. Mamak, kayue lian yatim nyang gok bah. Adek baju ju bah. Mamak, mamak, mamak jak lé bah. Mamak jak. Anu. Iji kan até gundah jika gadôh mai. Maka jih bah inan ilée. Nyoe ka balek ka tu'oh jih. Jadi meunyoe mantong biet-biet sayang. Kon u, geupeugah jih beulala yatim ngon lôn. Han nyoe peugah haba tiong jih. Tiong kok jalan haba. Maka jih pun geutang tu. Maka jih sayangkan yatim. Sedekah, sedekah bertingkat, bertingkat. Tingkat pertama wakaf, tingkat kedua zakeuet, tingkat keulhèe infak, tingkat keupeuet sedekah. Padub tingkat? Peuet. Pertama wakaf. Nyang wakaf La yuba, la yuras, la yuhab, la yubdal. Hanjeuet peubloe, hanjeuet gantoe, hanjeuet hibah, hanjeuet waréh. Meunyoe ka lheueh neuwakaf, bék neucok-cok pulang lé. Tanoh wakaf kon ata geuchik, kon ata imum, kon ata imum chik, kon ata desa. Tanoh wakaf milék Allah. Nyoe rencana cok pulang lakée bak Allah, nyang leubeh cok nyoe. Cuma karena kasus tanoh wakaf, peureulée si nadhir nyang jaga wakaf. Peureulée si nadhir jaga wakaf. Maka tanoh wakaf bék neucok-cok. Nauzubillah, nauzubillah. Takot teuk keunong, meunyoe kon keunong aneuk, keunong cucu, kadang-kadang keunong cok. Dan keluarga tetap keunong, karena tanyoe masalah tanoh wakaf. Yang kedua, di bawah wakaf zakeuet. Ayah-ayah nyang meukat-meukat neukira zakeuet ribak thon. Ureuëng hana boh zakeuet, nama dari langét sa sampai langét ketujoh na nan nyan. Na nan, nama ceulaka. Watée meuninggai tanyoe, teugeupeuék roh langét hana geupeugah. Geuangkat roh lé malaikat. Geutok-tok pintoe langét. Soe luwa? Lôn malaikat dak roh. Soe roh? Roh Fulan bin Fulen. Hana buka pintoe langét. Karena nyang roh nyan, roh jahat, roh busuk, menyakiti kami di langit, kheun malaikat. Pakon? Karena nama tanyoe terpampang dari langit ke langit, nama ureuëng hana tem boh zakeuet. Kejadian masa Ibnu Abbas, ureuëng meuninggai, geukueh kubu. Ri geukueh ri uleue, ri geukueh ri uleue. Tujoh boh geukueh, tujoh boh uleue. Sampai dudoe geukheun lé Ibnu Abbas. Kiban nyoe ka, ya Ibnu Abbas hana cara, ho nyang takueh uleue mandum. Dudoe keu Ibnu Abbas, takheun tanoh nyoe keudeh. Kiban teupeugah malam, hana ho puléh. Lheueh geuseumiyueb, geutanyong peue na peumasalahan manyét. Seuôt keuluwarga, karena yoh masa udeb enggan that boh zakeuet. Beu-o boh zakeuet. Maka jih ayah-ayah nyang na neumeukat, peue-peue nyang na keunong zakeuet, neuboh zakeuet. Enteuk tanyong bak Abu watée geuseumeubeuet uroe Jumat, tanyong teuh-teuh nyang keunong zakeuet. Peue na keunong boh sawét, peue na keunong manok potong. Sabab manok potong peunoh geurupoh na keunong zakeuet. Boh sawét boh jai-jai meuteun-teun na keunong zakeuet jih. Nya, peue na keunong eungkôt, tatarek-tatarek nyang buka, nyang buka-buka langga, pikiran nyang buka, nyang na keunong zakeuet eungkôt. Tatanyong enteuk. Nya, enteuk ka geubagi nyoe zakeuet, nyoe zakeuet. Peunjahat zakeuet lhée droe. Waalaikumsalam. Peunjahat zakeuet asoe nuraka. Peurtama, ureuëng trok zakeuet hana tem boh. Keudua, geuboh zakeuet keu ureuëng hak teurimong. Keulhée, hana hak teurimong geujak lakée. Peurtama, ureuëng trok zakeuet hana tem boh. Keudua, geuboh keu ureuëng hak teurimong. Keulhée, hana hak teurimong geujak lakée. Nyan peunjahat zakeuet asoe nuraka. Nauzubillah. Nyang keujeuet meu'ah panitia-panitia zakeuet. Watée neuboh zakeuet bék ngon keueng. Karena deungoe jih cocok, jih cocok, jih cocok. Nyan ngon keueng. Seubeutôi jih kadang-kadang gobnyan cit hana cocok lé. Meu'ah, meu'ah, meu'ah. Kadang nek lam rumoh. Makasih, Bang. Umu ka 63. Aneuk ka abéh kawén. Imé di zakeuet. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nek, na lôn. Mangko na? Sidroe ku. Sayang lé hana ngon. Oh, keuneuk beungoh kah? Kon hana, soe beungoh nyan. Nek, apa zakeuet? Alhamdulillah. Heuh, ma nek, hék that jeuet kamé zakeuet. Inoe ham dab-dab dang bijak na. Ka jeuet ié. Jeuet hai, teubiet ngon ka geubeuet ié. Pisang ka bajeuet. Oh, jeuet. Ka geubeuet pisang. Bak duek-duek, jingok tu. Até deh moron ya. Ya, ka bajeuet. Ha? Nyan dan bak 60 ya. Oh, gèt-gèt. Ha? Tanda jih jeuet lôn keu keuchik kan, kubuat moron. Sayang ni. Sayang, ureueng sayang that. Ha? Sayang, gasien tu, nah. Salam. Watèe keu gasien teupèh. Oh, wah, gasien lôn. Jijok bolpen, nang kantong. Jituléh harta lôn. Toko bak jalan jak keudéh tutup dua boh pintoe toko nyan. Blang. Nyang blang jalan jak keudéh meulaboh, inan na blang, inan na 200 meter. Alèh nyan kebun sawét, kebun sawét di ateueh gumpang, inan na 300 meter. Atuléh yu. Hanya lah, tuléh yu. Dak kawan hati kan. Ipak kutanom yuk rumoh, na 70 mayam. Aku lihat sok takut hipnotis. Keucaya harta lagak. Atuléh yu bèk peugah gasien. Nyan, yuk peugah. Ayah bot na geuba lé almarhum nyang syik keuh, na bot pat dua boh. Nyang ka kupeusewa bak nyoe. Nyan woe-woe péng sigoe-goe woe na 30 juta. Keudah nyan woe. Nyan mandum na buka mandum woe péng. Uroe nyan kira-kira lé awak nyoe mandum na daerah 6 M. Oh, ma 6 M kekayaan. Umu padum? Umu 63. Siuroe padum péng pajoh? Siuroe bak kira-kira aju nyan sentuh bèk ka lheueh kupakai. Nyan kupakai ni. Dalam doa ku main TikTok. Oh, maro ni. Siuroe padum? Tentu. Sithon. Aku nunjuk 36 juta, kaboh 20, kaboh 50 ju sithon. Umu 63, berarti kelihatan sithon ke sithon 50 juta. Sedangkan kaya 6 M. Berarti kaya lah na, tu pun dia cok jakut. Tu pun aja. Nyang tu tanda. Nyang jok. Nyang cok, salah hati keupeue jok. Ada meunan keu ka geuteupeue droe geuh kaya geutulak. Bèk, bèk, bèk keu lôn, bèk, bèk keu lôn, bèk keu lôn, bèk keu lôn. Cuman droe ka tuha. Nèk, bèk keu lôn, bèk keu lôn. Nèk tuha sagai nèk. Ma rumoh ka brôk. Hana nèk peugah, sabab nèk keuneuk woe keudéh, na rumoh saboh tiep bak air. Rumoh nèk yue bak lawa. Hana nèk peugah lé. Bah. Nèk hana trép lé nèk, hana trép lé. Taeu nèk dia sôk tilok mantong pèh kiri-kiri hai lé. Nyan pih watèe geusôk tilok kon lé aneuk aki rayeuk, kita mola aneuk aki ubit. Makanya nyoe tanyoe nyang boh-boh zakeuet beuhati-hati. Droeneuh mak, droeneuh ayah kira-kira droeneuh kaya neutulak mantong. Karena ureueng boh zakeuet hana geucék keukayaan tanyoe nyan. Teuma tanyoe ka sadar diri bahwa droe hana jeuet tateurimong, jeuet keu peunjahat zakeuet. Di bawah zakeuet, infak, infak harta benda, keramik, semen, kipah angén, sajadah, jok keu masjid, nyan infak. Di bawah infak sedekah, sedekah berupa makanan, minuman, termasuk senyum sedekah, senyum. Wajah manis, mak-mak sering sedekah ke suami, ke aneuk, woe suami, senyum. Ha, wah senyum pih. Senyum, senyum saja. Ya, mulut geuduek ngon suami, cit geuyue mamat jaroe, geuyue reugam jaroe suami, nyak luruh dosa, reugam jaroe suami, ka ukée panyang takoh, cok khip, kong klip, hana klip ngon barang, hana ngon barang ngon igoe kong. Nyan lakoe tamah sayang ibu ngon igoe lakoe, tapi kong péng ngon igoe pusaka bapa. Ah, mana? Sayang ke suami, khip, teungku. Hana lé igoe, lidah deuh jeuet cit, senyum. Jadi bèk senyum-senyum keu ureueng laén, meurinah jeuet senyum-senyum keu ureueng laén. Peugah haba ngon ureueng laén beulagèe haba bawaan. Kiban haba bawaan? Ho mak jak, nyan haba bawaan. Bèk teuh meurumpok dèh-dèh. Lakoe, jadi salah. Nyan mutlak hareuem. Bahkan haba peujeuet-peujeuet, peugah bawaan, bawaan kiban? Ho suami, Ayah Daud. Payah woe, lhèe uroe woe, nyan bahasa bawaan. Nyan bèk peugah-peugah. Payah woe, kira-kira lah woe. Buat bela rupiah. Hanjeuet peugah-peugah bahasa. Memang suara ureueng inong kan aurat, tapi takut fitnah, fitnah. Ah, mana? Bukan lemak. Nyan nyang lôn peugah bunoe banyak na sidroe ureueng. Sayed, sayed tuan, bahasa tanyoe tuan. Jadi na namiet. Kheun sayed bak namiet. Ai. Peue? Kajak u keudè teuh, ha, kajak beulanja lé. Geupok brok akai sayed nyan. Namiet ka tuha lam rumoh hai keumeurdeka, geupok brok akai. Bubuk keudè. Kajak beulanja siat. Göt. Bèk trép kawoe. Jeuet. Bak péng. Göt. Ijok péng 4 dirham. Nyang kaya aju ada ka beulanja, kawoe aju, ka duek inoe, kawoe ka duek deh. Göt. Beudôh lamiet jak aju keudè. Trok keudè ka tan teuhah keudè. Ireuen keudè dudoe mandum. Nyang na bak keudè na ureueng pungo. Ka ureueng pungo pih ureueng pungo bak nah dudoe uroe. Muwèe-wèe jih keudè nyan. Oh ya. Jak beulanja, peue jeuet dudoe keudè. Hana ureueng, nyang siji jak buet. Jak beuet, jak beuet, di dum dum deh. Weh, no. Enam dum rumoh. Engka keudua kita. Popoh tu. Rem tu. Maka dua dah miet bak keudè, preh buka keudè. Ka trép keudua na that-that. Alah, dia duek inoe keudè hana muphom. Tajak meuseujid tadeungoe beuet na cit pahala. Beudôh lam ni meja lam meuseujid. Ikeue beuet. Nyang seumeubeuet syekh ulama. Ikeue beuet. Ikeue deungoe surah beuet. Ureueng ramé. Dudoe lheueh tôb beuet, na aneuk yatim. Ka lheueh tôb beuet, ka lheueh buleuen talue, ék yatim, ateueh mimbar ék. Ya lakèe seudeukah bak syekh tu beuet nyan, gata meuho ya. Ié ju. Assalamualaikum. Salam. Reuga tu. Igoe nyan keubeutulan hana meuék péng. Kuku, ya Allah, ni hana meuék péng, kuku, ya Allah. Duek, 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 duek. Yue duek. Geupeugah pengumuman. Pengumuman, jamaah beuet mandum nyang na namé na keumudahan rezeki, neuseudeukah keu aneuk nyoe. Soe nyang tem seudeukah, lôn meudoa keu ureueng seudeukah lhèe boh doa. Ideungoe lé langèt nyoe. Iplueng ju jih. Ibeudôh jih lam kawan iplueng iék di mimbar. Keu soe seudeukah keu aneuk nyoe? Empat. Alhamdulillah. Ibeudôh nyan jih. Ka tinggai jih. Geukheun lé cah, "Mai dong." Sampai doa. Peue doa? Kon peugah nyoe, nyoe saya tem seudeukah, doa lé ko. Doa keu lôn lé ko. Peue doa lé nyan? Nyang peutama, lôn lamiet, kata. Nyan doa keu lôn, lôn peuduek bak rumoh said. Said lôn peuduek kai, nyang geujok péng, geujak beulanja. Peuduek kai, ka tuha lôn han kumeudeka-meudeka. Nyan doa siat, lôn beumeudeka. Nyang keudua, nyan doa, ngon nyang beugok kai, tiap beugok kai. Nyang keulhèe, nyan doa, beumudah rezeki, karena péng nyang seudeukah, péng nyang ngon. Beuék keu bayeue lagi. Seunyum syekh, kan péng gok seudeukah. Ka keudua-dua keumua. Lôn yakin lôn, meunyoe droe nyang meudoa, kana nyang meudoa gurèe, nyang geuamin lé jamaah beuet, yakin lôn, na geutueng salah sidroe eunteuk, alhamdulillah, geuteurimong geukabul doa lé Allah Taala, eunteuk lôn akan muphom keumuliaan. Göt, geumeudoa teuh lé syekh. Geumeudoa geuamin lé jamaah mandum. Abéh geuamin mandum lé seulaweuet-seulaweuet, Ibrahim ka woe ju, iwoe ju. Keudè ka pih teuhah, péng ka lé. Iwoe ngon jaroe kosong. Cupot trok. Nyan sayed di rumoh ka meuwèk-wèk. Geutai cah ni woe. Pèk-pèk. Tu'oh ka bunoe kah ni woe, woe ka pulang, ka pulang ni tu nama jam pèk-pèk. Deuh tu jih. Inoe hak ka woe lom. Teunang. Peue teunang? Ka puwoe dan sapeue, ka woe jaroe soe, péng ho. Ni duek lé, ni duek, duek lé, teunang ka keuneuk tuai lé. Pakon? Bunoe ka lheueh kujak, bunoe keudè, keudè ditôp, ureueng jak beuet. Ka lagèe droe duek rumoh. Ai geumeunyan lé phon. Iko jak beuet tadi. Inong duek di rumoh. Teuma? Nakeuh hana na keudè, aku jak beuet lam meuseujid. Teuma? Nyang keu, teungoh peuikot-ikot, beuet ka tôp beuet. Makan ka pula, neudeungoe ilèe. Neudeungoe ilèe peugah. Lheueh tôp beuet, gurèe peugah kuman, na yatim ék, kuman lagèe seudeukah. Hana péng lheueh. Hana péng lheueh, peugah hana péng, peugah kuman, tu nam dan rezeki, lheueh seudeukah. Tuan dia seudeukah, geumeunyoe lé boh. Teuma aku ilong yum seudeukah. Udah kan ma? Aku ma bagian buah itu ma ilong lami buah. Guna aku merdeka. Kotok katuha orang mohron mereka-mereka. Geusenyum lami. Mereka kah? Kalau senyum ni tu mereka kah? Alhamdulillah. Nyang ma kedua apa? Nyang dua, keunua, droen dua kai, goblok kan. Nyang keulhèe apa? Nyang keulhèe keunua, bunda rezeki, nyang seudeukah na péng lôn. Péng lôn ka jok. Hana péng lôn, péng lôn jok. Hana lé péng lôn jok nyan. Geuteusenyum tadi, geutamong lam kama, geutarek péng 40 dirham teuk geujok keu jih. Nyang pat tambahan 40 dirham, nyoe keu kah keu modal, nyang 4 dirham na payah bayeue. Nah, nyoe keulebihan seudeukah. Keulebihan seudeukah ka nyang duek di urut. Ureueng nyang kriet jih keu dermawan. Nyoe dum mata gok seudeukah nyan ban manfaat. Apa lagi dalam? Mama selong cukup kucok péng lah kadang lakoe bak seudeukah, jeuet. Nyan pancuri. Nyoe maaf, maaf, maaf. Droeneuh kan biasa, kan biasa kadang teukeudi. Watèe lakoe nyang manoe keunan tamong lam kama. Meukuraceh meurupiah. Nyoe ho, oi jo. Tatrek ka hana kubu, oi jo. Plak keutarek peuet ôn. Keucok geubuliek-buliek di ho ka geusak. Lakoe manoe ju, lheueh manoe lakoe tamong lam kama, tampôh mandum pakèk bajèe, cok trompet, peusoe lam kantong, beurangkat jak-jak udeb. Rupanya péng kot gob. Trok udeb péng toke bangku. Kiban, ha? Empat péng ka. Padum, ha? 16 juta. Ibilih, bang. Masih bang, peuet thôn. Hai ka peugah ngon kon sak nyoe, yum deh tuan aku juga, yum kumat dalam. Hai ni bileueng bang, bileueng teubiet-biet na. Ka paloe pat ka dia ni. Ka boleh dia aku rumoh lé, kadang nang bak kutu tempek reuet dalam kamar ni. Wah, cok rumoh. Hei rumoh. He. Biasa mi kalau kawin he. Nyoe golom gandek puna-puna. Nyoe golom nunggu apa? Nyoe golom panen lagèe ureueng bang kawin. Nyoe bang kawin meuleueh tujoh bu meukemat bu sini ikheun dara barô. Asyik kenal lah. Icok sini ipinah. Bilang ke cok nyoe tujoh biji nyang bang gok kan. Ada bak mé lakoe cok tujoh biji, nyang bang nyoe phon-phon bunoe nikah malam nyoe malam phon cit meunan kan. Cit nyoe kana aneuk meukeut tujoh bu meukemat bu, ikheun sampoe apa? Bu-bu bak abang, beutôi nyoe. Yo, bu ijak, ada kana aneuk ngon na. Watèe phon ada tujoh bu seureubai dipeuduek di binéh piréng. Teuka na aneuk empuek ka ngon tutup pintoe ngon abang. Begitu tutup pintoe, kujak itam siblah. Ngon abang tu. Mangat, mangat ceramah, ya, kami yang tahan. Tapi nyan hana buku. Takut bola kau. Ngaji. Ha? Baru. Kalau tak, belum. Nak kau beng lah kamar, ledap, ledap. Anak punya yo. Boleh tu. Kampeng go, kampeng go. Ingat, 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 ingat. Kita tim nah, kita tim nah. Kita kena dapat dulu leh kok. Kamu ndak nentu kita tim. Tak pernah lu cocok peng go. Hai kepu kamu lu tanya nak kau. Kadang mana tak kujak kana kudu biak ada mana kana kakak bina. Aku tanya mana nak bina kau pegang tak pegang mau. Kita tim nah. Kita bin duduk dulu. Entah tu dipancuri dan mau. Tapi mak ku gasien, yah ku gasien. Pernah-pernah ku cok kagok tu. Ada awak ku batik. Dah nak ku busuk, hang ku cok kagok. Dia tepi-tepi duduk dulu. Kadang tu cok, duduk, pulang mencok. Bu iem ku deh nampu yang momoi dengan gok leh. Beda-beda peugah, dah kata beda-beda naik batu. Bu hana kakah hana, kata mupeng batu nya. Kupiah dong ho. Pupu piah, jakrong, pupu jakrong. Jak meuseujid, lé Jumat biasa na seumeubeuet abu. Baca Yasin 200, untuk pendek. Lom cok. Nah, pada ibu Yasin musoh cok. Nyang peureulèe peugah nyoe jujur bak nyoe. Meusti dia lakoe, nak kacau, peng bercok, lom cok. Keupeue cok peng kok? Kubah lom nyan, kotek hana kuui yue. Mau ka kami? Hana lé, rokok belum daster, empat lé kok belum daster. Mudahan Nabi, cok daster tu korong. Nyan pasti lakoe senyum-senyum meukeudeh dia. Jujur aja budi. Mupeng dia tu. Tapi lakoe pengalaman, pengalaman tengah aku balik. Ada aku bang pun ribet, bang aku balik baru. Nyang peureulèe peugah, meunyoe dah seudeukah lakèe idin bak suami. Bukan lé mak, nyoe keunoe santun nyang Nabi. Nabi Muhammad akhlak yang mulia. Nabi Muhammad, Nabi hantom meulumpoe malam uroe seulama-lama, meuseumeungeub Nabi pita nibak teumé sepanjang masa, di wiladah hana meuligat ka lheueh kata lé lam donya. Até Nabi hantom teungeut nyang na teupet kulét mata, bayang neutan neujak lam uroe hireuen laloe tagaleuh rubah. Alian Nabi, watèe lahé Nabi, hal keuadaan teusungkur sujud, meusujud lahé Nabi. Menandakan umat Nabi nyoe bèk peunah meninggalkan Salat. Ha, meunyoe sayang keu Nabi, cinta keu Nabi, bék pernah meninggalkan salat. Nyang hana meurumpok kalon wajah Nabi uroe kiamat dua droe. Nyang pertama ureuëng hana salat, nyang kedua ureuëng nyang beu-e seulaweuet. Nyan hana meurumpok kalon wajah Nabi. Maka kata Nabi, sungguh terlaknatlah bagi orang-orang yang tidak bisa melihat wajah ulôn di yaumul kiamah, kata Nabi. Soe ureuëng nyang hana keuneuk meurumpok kalon wajah Nabi? Ureuëng hana sembahyang, ureuëng hana seulaweuet. Al-bakhilu man dzukirtu indahu falam yusalli alayya. Tanda ureuëng bakhil, deungoe sebutan nama Nabi, hai sebut balik, bakhil hana meurumpok kalon wajah Nabi. Contoh sering tadeungoe. Lam beuet, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, peue dah sebut? Nyang ka tanya, nyang ka tanya. Nyoe hana neuseuôt, hana meurumpok kalon wajah Nabi. Lam ceramah, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Peue dah sebut? Sama salah. Lam khutbah Jumat, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, tanyoe, sallallahu alaihi wasallam, lam tarawih, tarawih. Nak jak tarawih? Nah, malam peunoh meuseujid han lôt. Peunoh-peunoh kan malam. Malam keudua, apa cuti? Malam keu-10, pun tinggal. Engkau imum ngambil. Malam peunoh rinang bak jaroe musala, di bahu musala, bak jaroe Quran, ateueh ulée Quran. Bak jaroe bom sabah malam phon keudua, keulhèe, keupeuet, malam 27 bak jaroe ampia. Malam 28 ateueh ulée opon. Teuntèe nyang ho nyan, nyan ateueh kueh, teuntèe kueh raya itu. Sibuk ngon kueh raya, dum kueh di keudè kali teut-teut di ureueng nyoe nubloe mantong banyak teut lé. Jamé cit nèk dum jak neubloe kacang na pun pit-pit na ngoh lé na. Neujak teurawèh. Ya, bila-bila. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya kan? Ya, ya, hana seuôt, hana meurumpok kalon wajah Nabi. Ya, hana seuôt, nyoe, nyoe, nyoe. Teugol lagi. Ya, kalau kata kena berbohong dia, kata lagi, apa itu? Nyang bila itu? Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyina wa habibina wa syafi'ina wa dzukrina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang tem-tem, nyang hana teutap hana geucukéh lé ngon peue rakaat. Ikut dengan 16 tu. Ngeri malam nyoe. Berat. Beuglam macam mana tak beuglam? Ulôn nyang tungkui ngon beuglam tiep malam dia kujak. Ujik meunan, godong teukubi ka dukung. Keujeuet imum taraweh, kadang-kadang sayang deungon makmum. Pak, dia diam. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Roh, roh, kita jam. Sayang keuneuk likot lagèe ureueng pojok ureueng hukum. Nah, nyang babeh Fatihah na ruku. Lheueh tali meunyoe lé ngon, "Ih, baca Fatihah deungon ruku." Habéh Fatihah. Lom na sah Fatihah ka ruku? Na sah? Alhamdulillah, acara. Maka jih payah pingat, imum bèk tajam-tajam that. Bèk leupie that pi woe gob. Bismillahirrahmanirrahim. Haji beutôi, pada haji beutôi, roh dia baca, tapi bak leumah dah. Aneuk muda deungon tu sebenarnya juga cuma kita bincang tahu. Iya, iya, benar. Nah, jangan tahu mesti dah. Bèk, bèk, bèk leumah dah. Bèk tajam, bèk leupie. Makajih nyoe, nyoe, lôn, lôn rasa ureueng nyoe kaya-kaya mandum. Alhamdulillah. Amin. Amin. Untuk buleuen Ramadhan, mita seudeukah bak ureueng gampông, jak kalon gurèe-gurèe dari dayah. Nanti gobnyan membantu, tanyoe na imum. Lagak-lagak su untuk tapi dia lagak su mit beugöt. Kadang mit ada imum tu, bro. Bismillahirrahmanirrahim. Latih ngomong hai beugöt mi. Di Meulaboh. Bapak tinggal itu mi. meunyoe ureueng gak-gak tu demo. Kau mangat ka teungoh tarawih. Masjid adem tadi. Lôn tamong meunoe seunang kadang. Taka rapi, cèt, hana semak. Ladôm lé cèt ka jiloi. Apa yang pu cèt berpuluh-puluh. Bila kata sembahyang, kata dia cèt. Tak ada kucuk-kucuk dengan cèt. Tapi nyoe adem, taka rapi, mangat sembahyang. Nyoe lôn rasa ilong nyoe cak awak jamaah mandum. Halot. Duit rumoh mandum. Sembahyang, mak. Sembahyang, ayah. Cit nyoe ureueng gak tu demo. Bukan sembahyang. Allahu Akbar. Wah, ya, kan tak pakai daerah, kan. Cukai dengan soe laén, kani si pulan. Oh, si pulan, pak ibu. Oh, ya Allah, anaknya ibu, pak lôn ibu, ibu. Kita kok dua lama. Dulu senang sekali bulan Ramadan, dia woi dia ibu. Jangan tambah baca doa, kok gok-gok ke dia anak dia. Senang dia adik dia. Ya, buet pinah-pinah dayah tu. Kok buet dari Lôn Nibong nyang ka pinah keu Lôn Titi, dari Lôn Titi ka pinah keu Lôn Nibong. Ada ka pinah keu Lôn Serambi Aceh, pinah. Gok. Tengok pinah-pinah. Kok demi di Bandung ka pinah tu. Demi Medan pinah Bandung, dari Bandung kok dengar-dengar pinah satu mangan. Hai pinah. Makanya payah dah pakai aneuk duek pinah-pinah dah. Iya. Macam tu aneuk bak dayah. Ayah pinah duek ya, aneuk dekat juga. Allah, di ayah neujok di bak dayah. Jadi neujok bak dayah kan biar beungèh-beungèh tu deh, bah binan tu. Kalau kujok nunggu kanang pun tak puas nak jeuet. Kon hana jeuet. Nyang teungèt-teungèt neujok dayah. Nyang jalan-jalan ka neujok kuliah. Nyang IQ jih tinggi ka bak kuliah. Aci nyang jalan-jalan neujok dayah. Neukiban teungoh teuh malém. Peuet thôn ibeut tumboh malém. IQ jih tinggi. Nyoe di dayah, tayue ék, tayue ék awak mé, ék lamon. Itu nyang bak ngon. Peue kita beuet awak mé kiban lapék. Lapék tanyoe. Maksud jih tanyoe peuwarna. Ikut dengan warna pink. Tuh teubalek kakon kakak awak mé. Tapi jeuet cit, tiep-tiep malém keudroe. Ha? Tiep-tiep malém keudroe. Jeuet cit. Tapi neujok kan bak dayah. Ya, handeuk, lo yakin handeuk. Dapat geujamin rezeki ya Allah. Cit nyang neujok bak dayah keu mulia udép tanyoe. Meunyoe tapula tanaman laôt, meunyoe hana laôt hana tatuho ba. Meunyoe tapula tanaman darat, hana ada hana tameukat jeuet tateuba. Nyang peue? Meunyoe tapula tanaman laôt, meunyoe hana laôt hana tatuho ba. Meunyoe tapula tanaman darat, ada hana tameukat jeuet tateuba. Maaf, maaf, tanaman laôt jak tapula. Ka panyang jak tapula S1, S2, S3. Oh, panyang that. Ka muphom jabatan, bajèe beubintang, macam bajèe sajan dalam hari. Tapi watèe maté, tinggai keunangan. Tapakèk bajèe jutaan, macam merek, macam pangkat, tapi suatu saat diganti kain kafan. Mobil mewah-mewah, Alphard, Lamborghini, Hummer, Lexus, hayeue moto, tapi ingat suatu hari ditukar ambulan. Dan nyang memang saking Alphard, dan nyang ai puwoe Alphard likot, dan nyoe ka lam moto, tapi belum. Ada email lampu hui ke, dia puwoe ka lampu tubuh. Kok sedih. Tinggai keunangan. Tapi nyoe tajak beuet, malém tateumeubeuet hana, tapeudong balè hana, tapeudong dayah hana. Tapi ileumèe nyang ka tamiliki manfaat. Nyang keu nyang geukheun, meunyoe tapula tanaman laôt, meunyoe hana laôt, hana tatuho ba. Meunyoe tapula tanaman darat, ada hana tameukat, jeuet tatuho. Manfaat watèe maté teuh. Nah, meunan. Jok bak beuet. Makanya malam tarawih ikot sidroe. Allahumma shalli ala sayyidina wa maulana Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Siap, Abu. Makasih, Abu. Su'ut, beudôh, aju, teugeubi. Nyoe cukéh deungon aneuk kami balsem. Pakon mangén. Buka puasa ngon bapanah, ya. Cok balsem, boh bak pruet. Man dari malam phon keunan balsem, 30 malam hitam pusat. Sibuk ngon balsem. Maka Sabab ureuëng nyang hana baca seulaweuet hana meurumpok kalon wajah Nabi. Nyang keudua, ureuëng nyang hana salat. Mak salat, ayah salat, leubeh-leubeh salat berjamaah. Neu ayah salat Jumaah. Rongkok tong masjid. Indah that. Tanyoe geuhôi lé Allah surah seumalam padum goe? Limong. Aci bileueng suboh. Hayya 'alas shalah. Sa. Hayya 'alas shalah. Dua. Hayya 'alal falah. Lhée. Hayya 'alal falah. Peuet. Suboh peuet, leuhô peuet, asa peuet, meugreb peuet, isya peuet. Limong kali peuet. 20 goe. Meumeugrak hana kah, meumumbot hana punggong. Meukeumat punggong mata-mata. Pak Sekdes teugeu. Pengumuman BLT ka trok. Miet gohlom maté peunoh keu beusi. Peujeuet ka trok na fulus. Na fulus mulus, hana fulus mampus. Makanya ingat até geuhôi lé Allah, meumeugrak langsung jak salat. Troh keunoe jak salat u masjid jamaah. Soe nyang tem seumayang jamaah. Taseumayang 20 droe, nyang geutueng Teungku Imum tok ujong. Beutôi, Bang. Teungku Imum tok ujong. Gara-gara geutueng ata Teungku Imum, man saboh meuseujid sama pahala. Hai Teungku, ata Teungku Imum hana geutueng. Geutueng jamaah, na jamaah 30. Sidroe geutueng dapat sagoe. Gara-gara geutueng sidroe dapat sagoe, pahala man saboh meuseujid sama. Teungku, Teungku Imum na geutueng, jamaah na geutueng. Allah geutueng jamaah. Nyang iteubiet teutap han. Nyoe ka seumayang rumoh, nyan hana sah, kata. Hana geutueng tu, tapi ka tajak jamaah, hana geutueng dan nyoe, geutueng dah kau. Pahala sah. Maka jih na nèk sidroe kakèk, kok that tuha ka. Tuha ka. Dukun bak nèk nyan, hai ho teuh. Beuna, tajok jak rhom meunoe ngon kupiah. Ho meujak ujeuen-ujeuen. Nak jak seumayang jamaah u meuseujid. Bèk neujak lé, droen ka tuha, leubah nanti leuiek luwah. Na tapak na lé bungong. Bèk gaya tham-tham lôn jak jamaah, pahala lôn jôh. Cok bajèe keunoe. Nèk inong paih gok akai. Geucok bajèe geujok ka guci, sôk pinggang ija krông, sôk kupiah beurangkat. Baru teubiet dari rumoh hana jiôh teureuk pai rumoh. Meujungkat aki. Teuntang labo, geuwoe lom. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ma, lakoe nyoe saboh kali tapeugah, bèk lé tajak. Pakon mata that-that ilèe droen buka tuha, geubah nyoe rumoh nyoe. Inong seumayang di rumoh, meudan bèk neujak lé u meuseujid. Kadang nak dong, malam tu tujoh. Aneuk, apa yang ambil lu? Jam laku baca, laku kupiah tinggai. Jok bajèe keunoe lom. Bèk tantang lôn, bak lôn peumè meublah manyam. Meublah manyam bak KUA mè lhèe. Boh mè bajèe keunoe. Beudôh nèk inong buka mari jok lom. Lheueh jok bajèe, sôk bajèe, pinggan jakrong pakai kupiah teubiet. Jak-jak meuseujid. Hana jiôh u rumoh, geulupai reubah lom. Geuwoe lom. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aneuk, kiban ka bajèe? Hai, aku tu marah. Itu lagèe nyoe buleuen ujeuen-ujeuen, lagèe nyoe hana uroe kotor, makan that-that, dia ka dua boh. Meunan nam lom. Tak payah lom. Sôk lom, jak lom. Cuk, reubah lom, macam tu, ha, dia buat. Baik, reubah lom. Geuwoe lom, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Ha, ka lhèe boh. Nyang bajèe ka lhèe boh. Lôn harôh meurali. Nyang reubah tiga teuk, nyang daster lôn boh. Aku no, pada beurah nyang madat, beurah lagi yak lé. Inoe seumayang rumoh dah. Nyang tam lôn. Cukup yakin Nabi ureueng ka tuha. Sôk bajèe jak ka. Bang keuneuk teubiet dari rumoh, hana teumé jak. Na aneuk muda tidong bak pintoe. Oh, jak. Ayah jamaah meuseujid. Untuk jak. Ero. Eko. Yuk eko. Ikut eko. Nah, eko na ikut. Eko. So, yu ko tak mayam. Icai, yu, ini yu lali. Plap, plup, plap, plup, plap, plup, lali. Eko ngom meuseujid tu. Ngom meuseujid betul. Sama. Mangka apa ya? Keu that buat manyang ka tamong ju. Ada teh minta bayang tu dia. Ha, tamong ju. Tamong nèk nyan seumayang. Seumayang jamaah ka seuleusai mandum-mandum, ka lheueh meudoa istighfar, ka lheueh seulaweuet, ka lheueh doa, ka lheueh sikit-sikit ka lengkap. Beudôh ya Allah. Bang keuteubiet kaji sedang lam meuseujid. Di luwa aja. Anda nggak paham, Pak. Deh, dong. Waalaikumsalam. Pepe. Aku pergi. Tu tahu ulo-ulo ureueng saboh. Eh, no. Ai kok lo, ai kok lo, kai ngai kok lo rumoh. Kok plak pluk plak pluk lagi ada uji kok. Tu rumoh betul. Betul. Zoleh kah ke tak kah ke kayak kok dong kami meuseujid. Hana peureulèe tamong rumoh yu. Rumoh kamoe ka ibreh. Hana mupu aja ibreh kan na teumpat ni. Rumoh ulok-ulok hana boleh. Apa yu? Kan ka peugah lé sok, ah lé ka dedak kai tu ka tengkok lôn kami meuseujid tu dak ka kan sok lé ka. Hai. Hana peunteng lôn, peue dan nyang. Ka peugah lé sonan tu. Nyoe kupeugah na bayang je. Ai peue nyoe teuma na lôn iblih. Dia dua tu. Iblih. Iblih. Kalau peugah noh ke dia? Betul. Betul. Iblih ka? Iblih lôn. Ma Iblih ka beungèh keu seumayang lagi. Karena beungèh keu meukapak kok. Hana salah peugah, ini ureueng beungèh keu gula lagi. Ah. Beungèh jak. Ya, seumayang tadi ya jamaah. Nah tu. Ana. Peujeuet. Reubah tu. Pat reubah? Inong nyoe bau. Nyan teureubah droe milék bau na lôn. Hana neureuh lôn makhluk halus. Nyan reubah droe neubunoe, watèe neujak meuseujid, gohlom trok u meuseujid reubah nyan, nyan reubah nyan geupeuampôn desya droe lé Allah. Deungon beureukat reubah geupeuampôn desya nyan, deungon beureukat jamaah. Jamaah gohlom trok reubah geupeuampôn desya. Uma gaya. Mending reubah boleh-boleh nyoe. Uma ulok-ulok. Nyan dua ulang nyoe. Ya. Trok aja lah. Ya. Kejak lom saji. Ya. Nah, trok. Ana, peujeuet. Reubah lom. Nyan reubah nyang keudua, geupeuampôn desya mak aneuk ngon beureukat jamaah. Berarti wa dua reubah, wa dua ampôn. Wa dua. Ingat mana tu? Wa dua. Nyan dua ulang nyoe. Oh, ulang. Jak lom. Lihat lom. Memang tuha-tuha Jumat dah jemaah. Nah, kau masjid. Nah, peujeuet. Reubah lom. Nyan reubah kali nyang keulhèe geupeuampôn desya ayah. Berarti lhèe droe reubah, lhèe droe ampôn. Lhèe droe ampôn. Ngon beureukat jamaah. Nyang keunyan tu, jamaah gohlom reubah ampôn desya. Dan dipike ubit pada jamaah. Uma lôn na. Nyan jaweueb mola nyoe. Nyoe. Coba ya dong. Tok lom. Jam siji. Nyoe. Nak trok. Trok. Peujeuet. Agak kot kah. Nak reubah. Nak reubah dia agak kot. Keupeue kau lom? Ka keu su nyan. Keupeue nyang kok lom nyoe? Nyan meunyoe neuteubiet kali keupeuet, meunyoe reubah neuteuka teuk geupeuampôn desya ureueng gampông lé Allah. Maka jih bunoe nyang kok nyang bèk reubah nyan. Nyang na ngon lôn ureueng gampông. Uma dah geupeue kai nyan na baik nyoe. Nyang kaya, bèk neupike kamoe iblih nyak goda umat manusia nyoe bak buet maksiet, bak buet taat kamoe goda. Nyang kupeujeuet tahan. Uma bika. Meunoe trok ka intat lôn sijik piyah ka tamong. Oh, nyan rahsia iblih. Nyan dipeugah. Lôn dong di luwa, lôn tuléh soe nyang awai-awai teubiet. Singoh Jumat soe nyang awai teubiet ka na lam buku iblih. Singoh ban teubiet keu iblih. Teubiet, teubiet. Nyan ikheun syaitan lé ureueng ngon jin. Iban iblih, ugoda. Iblih, bèk. Peujeuet, oh, awak sabi. Iblih dah hanya modal dia, nak ada iblih. Makanya ayah-ayah yang yakin jak jamaah, nyoe gohlom tajak duek nan ka pahala lé Allah. Apalagi taseumayang jamaah. Meunyoe ya yakin seumayang ayah, nyoe teuka suatan neutôp ju keudeh. Nyan yakin, jih cara yakin seumayang ban suatan tajak aju. Nyan yakin. Bèk teubiet kata-kata Allah. Kenapa? Meunyoe mak-mak i rumoh kana tuboh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Alah, kupreh kamat. Alah, teungoh nang kuliah yue dah. Alah, poh 6. Alah, poh 6 lewat 15. Alah, poh 6 lewat 20 nyan langsung dah. Alah, kuupah teungoh 7. Alah, poh teungoh 7 lewat 15. Alah, poh 7 pah nyan langsung boleh. Alah, malu hôi budi. Nyan bak alah-alah tapi tak dengar. Mungkin jih tanyoe ayah dan deungoe suara teungoh bak keudè. Nyan tarék tempo. Tanyoe ureueng Aceh seugama adat, alah kana tempo nyan badiah na lé ureueng. Pancuri rayu tempo yue. Asai suara. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyan tarék yue langsung ke masjid, uduk langsung salat. Allahu Akbar. Nyan, nyoe lagèe nyan tapi tabé ayah neupeubuet, rezeki neubeureukat, umu neubeureukat, udép hana gundah. Karena lam sembahyang doa-doa lagak-lagak that. Rabbighfirli, neupeuampôn desya lôn, warhamni, neugaséh sayang lôn, wajburni, neucukupkan keu lôn, walaupun harta teudit tapi merasa cukup, sama tapi-tapi wajburni, wajburni, neucukupkan keu lôn ya Allah, warfa'ni, nangkat derajat lôn, wa'afini, neupeumeu'ah keusalahan lôn, neubri seuhat keu lôn, göt-göt doa. Banyak tapi-tapi lam seumayang taucap, maka jih ureueng hana gundah, ureueng gasien tapi udép seunang, tanyoe kaya tapi udép susah, karena hantom takheun-kheun wajburni, cukupkan keu lôn ya Allah. Tajak dan menghadap dengan Allah, Allahu Akbar. Hana tapike di Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Besarnya Allah dengan pukat langga, besarnya Allah dengan bot, besarnya Allah dengan toko, besarnya Allah dengan jabatan, besarnya Allah dengan segala-galanya. Watèe ka terpanggil nama Allah, tinggalkan semuanya menuju Allah. Baik lé, tanyoe mak udép lam donya nyoe, pokok udép tanyoe peubuet, tujuan pokok. Tujuan pokok tanyoe lam donya nyoe ibadah. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Hana lôn peujeuet jin dan manusia hanyalah untuk lôn yue seumbah lôn. Jiseumah droe ya Allah. Jadi tujuan pokok seumbah Allah. Hanya meunoe, mak na HP, ayah na HP. Tujuan pokok HP peue? Tujuan pokok HP peue? Telepon gob, teurimong tel, nyan tujuan pokok. Berarti meunyoe teungoh meu'en game, teungoh neutulak TikTok, teungoh meu'en Facebook, teungoh neu-YouTube, itamong telepon mak, YouTube di dem. Karena nyang pokok ka itamong. Ya kan? Berarti TikTok nyan perhiasan, permainan belaka. TikTok, game nyan mandum-mandum permainan belaka. Nyang pokok telepon, telepon ureueng laén nyang pokok. Maka watèe tamong telepon laén teuglap mandum, teudam mandum. Meunoe juga sama. Hayya 'alas shalah. Sualat. Nyan teungoh tameu'en, tameunyareng, teudam nyareng. Teungoh tameu'en layang, teuglap layang. Teungoh tameu'en bui, tameu'en mandum teuglap, pakon ka itamong pokok ka itamong. Nyang keujeuet beumupu tujuan udép tanyoe lam donya nyoe seumbah Allah, seumayang bèk tinggai. Ya, seumayang surah seumalam limong boh watèe, 17 rakaat. Na seumayang kan? Nah, nyang hana meurumpok kalon wajah Nabi, ureueng hana seulaweuet, ureueng hana sembahyang. Nabi Muhammad lahé tersungkur sujud menandakan umat Nabi bèk pernah meninggalkan peue wajah? Pane inna anzalna. Peue wajah? Lam surah Yasin peue wajah? Sini ingat, peue wajah Nabi? Bak ujong nu ayat peue wajah? Ha? Peue? Iza amruhu an yaqula lahu kun fayakun. Nyan ada nyan nyang baca untuk laén. Nah, peue wajah Nabi? Wa mimma razaqnahum. Kon nyan. Ulang. Hah? Pulang. Nabi cok seugam tanoh. Wa naqtin ma. Lôn ka tuwoe ka teuntèe barô. Peue nan baca Nabi? Ina. La yubsirun. La yubsirun nujum. Nah. Wa mimma ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu. Kon nyan. Kon nyan. Keudua tu. Ha, eunteuk ingat lom. Eunteuk ingat lom. Neucok Nabi seureugam tanoh, neubaca ayat nyan, neupruh lé Nabi, neusipeuet ateueh Yahudi. Eunteuk ingat, eunteuk ingat lom baca ayat. Geusipeuet lé Nabi ateueh Yahudi, teungeut Yahudi mandum. Teungeut Yahudi mandum. Lheueh teungeut Yahudi, geubeudôh Nabi geubeurangkat deungon Saidina Abu Bakar. Neuteubiet Nabi deungon Saidina Abu Bakar geubeurangkat, Yahudi trok komandan. Komandan trok. Nyang péh ka uma kaya éh keunoe. Oh, kami, Pak Nabi. Teukeujot Yahudi dipéh lé komandan, jitarek teupeudeueng crang-cring-crang-cring teupeudeueng. Itulak bintéh rumoh Nabi, langsong lam rumoh Nabi. Tamong lam rumoh Nabi, teupeuncat Yahudi, lam ijak ju bak teumpat éh Nabi. Trok teumpat éh Nabi, salop ju seulimot, brang salop. Saidina Ali. Itanyong bak Saidina Ali, "Muhammad ho?" Sikrek geujaweueb. "Awak kah di luwa, peue katanyong bak lôn di dalam?" Cukup iman. "Awak kah di luwa, peue katanyong bak lôn di dalam?" Keulingan bèk that teumanyong, jika peudeueng di sampéng. Peudeueng Saidina Ali, Zulfikar, ubé raya peudeueng. Teumanyong that seupong peudeueng singap tu. Ka pat nyang Muhammad, ka kali jaweueb meunyoe tanyong luwa peue nyang nyan. Lôn di sampéng ka ubé kapai bina geuteumbok singap ka teubiet laju. Di ngon ipiya, apa ipiya Saidina Ali gagah ureueng? Saidina Ali buet nyang pokok bak kurma. Gasien Saidina Ali, nyang kaya Saidina Utsman. Saidina Ali miskin. Tapi dudoe Saidina Utsman pernah galakée meukawen ngon Fatimah Zahra, karena gohlom trok perintah, perintah peukawen ngon Saidina Ali. Maka kemiskinan bukan penghalang dalam pernikahan. Miskin Saidina Ali, gagah ureueng gagah. Iteubiet Yahudi, "Ho Muhammad." Kan ka lôn peugah nyan, awak kah dua peudeueng mandum dalam. Geumat peudeueng, teubiet. Bak teubiet deuh beukas tapak. Beukas tapak Nabi. Itu dah. Itu dah jipasang guda aju, tarék peudeueng, ék ju guda mandum Yahudi. Itu dah tu beukas tapak Nabi. Lam perjalanan dari rumoh Nabi u guha hana jiôh. Lam perjalanan Saidina Abu Bakar lheueh u likot. Bak Yahudi. Teuklik Abu Bakar. "Ya Rasulullah, Yahudi likot. Yahudi likot." Kheun Nabi, "Ya Abu Bakar, la takhaf wa la tahzan. Bèk takot, bèk gundah, Allah ma'ana, Allah sajan tanyoe." Jak. Jak dua-dua. Beudôh Nabi, ék ju lam Guha Sur. Lam Guha Sur ni. Teungku, Guha Sur ngon Gunong Singa Mata sama nyang? Singa Mata meunoe, Guha Sur meunoe. Nabi ada naik hana aspal. Kareueng, kareueng. Kareueng batèe meucula-cula nyan. Keunan geuék Nabi. Ngon soe geuék? Ngon Saidina Abu Bakar. Geuék ju keunan, Yahudi likot. Trok keunan geuék Nabi, keunan jijak Yahudi. Trok Nabi bak pintoe guha, geukheun lé Abu Bakar, "Ya Rasulullah, tatamong lam guha nyoe." "Ya Rasulullah, bah lôn tamong ilèe, jak cit guha ilèe, peue na dalam, cit guha." Aneuk Abu Bakar cinta keu Nabi. Geutamong ayah u dalam ilèe, bèk tamong Nabi teuka peue-peue na lam guha. Nyoe tengok keu meunan, cit tamong kayèe. Nyoe tak, kakah mandum. Saidina Abu Bakar, ha. Geutamong ayah ilèe geucit guha. Aman, geukheun, "Ya Rasulullah, aman, tatamong keunoe." Tamong lah Nabi ngon Abu Bakar lam guha, geuduek Saidina Abu Bakar, geuéh Nabi lam leumông Saidina Abu Bakar. Cicém murapati tuboh tarông gesek-gesek beukas tapak Nabi, alian laba-laba tarék ju ram bideuen, tarék ram bideuen, tarék ju umpung, ka habéh mandum, Nabi geuduek. Nabi éh lam leumong Abu Bakar, Abu Bakar neuduek. Keunan diék Yahudi, biet-biet Yahudi. Itu ho Nabi. Troh keunan bak pintoe guha, mumang awak nyan. Ho Muhammad. Keu ngon inoe tanyoe. Peue inoe, inoe kana? Kana ka geulôp meunan. Lôp ka, dong dia lôp. Kan nyoe geulôp keu ka, ata nyoe ka hana lé nyoe, nyoe ka gadôh nyoe jeulabah nyoe. Nyoe boh-boh meurapati ka lôp. Dapat-dapat kana. Aneh na buah nyan, dong dia lôp. Kan gadôh hai walôk rukon, kadang kita lam nyan. Bak pintoe guha na binatang saboh mèk-mèk punggong. Mèk-mèk iku. Peue? Cicak. Muhammad dalam, Muhammad dalam, Muhammad dalam, Muhammad dalam, Muhammad dalam. Aduh. Mungkin sampai nongat na dengar nyang mèk-mèk punggong hai duek moh droe, jak moh gob nyang meupat. Nyan berarti tinggai bak pintoe guha tu betul. Eh? Tagah-tagah nyang keudua ilmu. Bumi tangon. Bumi tangon ya aduh ngong, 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 mupat. Nyan lam mupat-mupat tu nyan pikir mangat, eh? Innal ghillal hasada ya'kulul hasanat kama ya'kulun narul hatab. Kebencian, kedengkian ipajoh amalan lagèe apui ipajoh kayèe adoe. Peue-peue tapeugah-peugah keu gob bah binan keu dikaya gob pih susah. Gob bloe kulkas tanyoe keudinginan. Gob bloe kompor tanyoe keupanasan. Peue nyang meunan bah binan keudeh? Gob raya rumoh, alhamdulillah. Gob le buet, alhamdulillah. Gob le buka langga, alhamdulillah. Gob kaya, alhamdulillah. Keupeue tadengki-dengki? Makén le ureueng kaya, makén le khauri. Aman. Bu surah peuet goe deh. Keupeue nyang tabeungèh-beungèh keu syedara teubah bina keudeh? Ah, maté ureueng syedara nyang ingat laju. Bèk dengki-dengki ni. Ha? Di langit ada matahari, di bumi banyak orang dengki. Mulutnya tajam-tajam, tak jaga perasaan, suka mencari kesalahan orang. Ha, keu nyang buet. Ha, na dawa pintoe guha nyan. Dudoe Yahudi jitreun, hana jadi deungoe. Treun pasang budak, woe jumpa mandum. Nabi datang. Teungoh neuduek ngon Abu Bakar dalam Nabi neuék, icungoe uleue. Nah, icungoe. Geululeue Abu Bakar geutôp ngon jaroe. Geutôp. Watèe geutôp, ikab. Ikab jaroe Saidina Abu Bakar, keubiet han geubina. Bèk leupah uleue, geupeutheun. Ie mata rhot ateueh wajah Nabi nyang mulia. Tep, tep, tep. Nabi neuék hana teungeut, nyang na teupet kulét mata. Neubleuet. "Ya Abu Bakar, pakon tamong? Pakon tamong?" "Ya Rasulullah, na binatang likot jaroe lôn ikab lôn." Kheun Nabi, "Dah jaroe keunoe, dah jaroe keunoe." Ka meudarah. Geucok ie babah Nabi geubôh, seukecup mata puléh. Ie babah Nabi jeuet keu peunoh. Dia dah bubé jadi, belum dia boleh. Ie babah Nabi geubôh, seukecup mata puléh. Uleue jongok, plak jongok. Keupeue kakak? Keupeue kakak? Itu paham kak? Lôn lam guha nyoe, kok trép ka lôn preh Nabi Muhammad. Lôn rindu lôn keu Nabi. Lôn galak lôn keu Nabi. Lôn cinta lôn keu Nabi. Lôn teupeue Nabi na lam guha. Wak jingok lôn, beutôi buka piôh lôn. Ha, lôn mulia galak keu Nabi. Berarti nyoe tanyoe malam nyoe han teusuet di rumoh tajak keunoe, nyoe leubeh parah dalam guha nyan lom. Dudoe Nabi dalam guha, na padum uroe geuintat makanan lé aneuk Saidina Abu Bakar. Geuintat makanan dalam na padum uroe, geuék lah ureueng inong, aneuk, peujuangan ureueng inong. Luar biasa kan? Sudah jih ureueng inong nyoe cit ureueng luar biasa. Maka na ka sering di luar ka biasa-biasa mantong. Geuék geujak mé makanan lam guha. Lheueh nyan Nabi neutreun ngon Saidina Abu Bakar kana peurintah hijrah u Madinah. Watèe geutreun ka hana ngon rauh jak Madinah hana meuho, takot-takot.